Halo Ramsoni Bayasong Haino Halam Suru Ani di Cikon sa video ganor ini video tamong nang ganor kanal tay da mo ina sai mana angga gaje Pride Grand Final was hogija borok Tino GT Malia hai pano 4 tai 5 number borok laika balak pheno borok congratulation angga no borok khorom nai si takuk dine jamatia te sini ko nakfuti jamatiani korang ketiga itu sama nih nok bisa kenai nih di hingga ngai norok borong itu korang no kena thok za kang kai borok dujon itu korang no semua nih bisi kena thok norok place kai komen kai sana ta bogi ngai place kai norok saja kai bo like kai di saja ya kai bo like kai jadi hingga kai ani channel subscribe kai jadi ponggai tabuk sub jorate norok dakte no subscribe kai di lathi rui ekdom suku mukrobe hingga ngai borong nih sama nih jadi korang ketiga itu sama nih norok bisa kenai nih di hambai jodong pelumpa Belai ke tough competition atau thanglai jongo, and so ozara hotel saya ni hai non buskang tu jongo. Dinesh Jamatia on the stage, please. Joto ya pakolan ni bin bagai, hotel saya ni hai. Bolong bising tei kati o tango asyik danai thong neng ba Bolong bising tei kati o tango asyik danai thong neng ba Nini asyik nai thong mekang noa pogi maya tai Nini asyik nai thong mekang noa pogi maya tai Bolong bising tei kati o tango asyik danai thong neng ba Nini asyik nai thong mekang noa pogi maya tai Nini asyik nai thong mekang noa pogi maya tai Batmas Joleyano Angle no nugya shakong maya Nini bagayang kuyuy mano No leyang tay bogay maya Hey ya Nang Batmas Joleyano Angle no nugya shakong maya Nini bagayang kuyuy mano No leyang tay bogay maya Bolong bising tei kati o tango asyik danai thong neng ba Nini asyik nai thong mekang noa bogay maya tai Nini asyik nai thong mekang noa bogay maya tai Joto no hino nai thong neng mea Angle hino hamza go nangano Bhai di phuno kahiri nai bhaino Joto no ham ya hino jangno Hey hey ya
jotono hino naithok nungno angle hino hamjago nangano phaidi phono hiri nai baino jotono hamya hino jangno bolong bising tei gati mo thango ashda naithok nung ba bolong bising tei gati mo thango ashda naithok nung ba nini ashung naithok mekang noang pogi maya tai nini ashung naithok mekang noang pogi maya tai pogi maya tai pogi maya tai pogi maya tai Miling malang chow ani obkha Miling malang chow ani obkha Nadi mokolo ani shampili lugai tongkhena Sherek sharak tumai thango ani obkha Sherek sharak tumai thango ani obkha Miling malang chow ani obkha Miling malang chow ani obkha Nadi mokolo ani shampili lugai tongkhena Sherek sharak tumai thango ani obkha Sherek sharak tumai thango ani obkha Mokol belaya pandai thairio khani mayalan anori tero tere tere halo bolalo ing mangoneng bai ang malayo Mokol belaya pandai thairio khani mayalan anori tero Sherek sharak tumai thangon ani obkha Sherek sharak tumai thangon ani obkha Nadi mokolo ani shampili lugai tongkhena Sherek sharak tumai thango ani obkha Sherek sharak tumai thango ani obkha Cứ tới với tôi gây phải nhưng mà nó sẽ bắt sẽ là mồ kisa ke gana phải thế rồi hàm răng má cô khá hồ nắng phải trong thay cứ tới với tôi gây phải nhưng mà nó sẽ bắt sẽ là mồ Sherek sharak tumai thango ani obkha Sherek sharak tumai thango ani obkha Nadi mokolo ani shampili lugai tongkhena Sherek sharak tumai thango ani obkha Sherek sharak tumai thango ani obkha Miling malang chow ani obkha Miling malang chow ani obkha Nadi mokolo